ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကောင်းစဉ်က install Visual Studio အဲ့ဆိုရင်စအောင်ကျွန်တော် Google search ထဲမှာရိုက်ထည့်လိုက်မယ် I take a Google search button search com V I S U A L Visual S T U D I O Studio space ကျွန်တော်2019 version ကိုသုံးမယ် 2019 version က community community space VERSION version DOLOAD သူက commercial အနေနဲ့ရောင်းတဲ့ version တွေလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်က community version ကိုပဲတောင်းမယ်ရှာလိုက်မယ်1 2 3 go download Visual Studio 2019 community version download dash Google search mode showing results for visuals heading visited link heading level 3 download Visual Studio 2019 for Windows and Mac ကျွန်တော်ဒီလင့်လေးတွေကိုကျွန်တော်ဝင်လိုက်မယ် Visited link heading level 3 download Visual Studio 2019 for Windows and Mac. Visited link visualstudio.microsoft.com downloads. So, Microsoft site ကဖြစ်တယ် Visited link heading level unknown download Visual Studio 2019 for Windows and Mac busy searching. Windows အတွက်လည်းရတယ် Mac အတွက်လည်းရတယ် Visit link heading level 3 professional. Professional မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့က Professional link free trial. Professional ဆို trial အနေနဲ့ပဲရမယ် Link heading level 3 professional. Visited link free download. Powerful visited link heading level 3 community. ကျွန်တော်တို့ community ကိုတောင်းမှာဆိုတော့ community ထဲကိုဝင်လိုက်မယ် Link Visual Studio Community 2019 free item developer tools m Okay ပြီးတော့ပဲသွားမယ် heading build apps heading designers heading access heading code and see heading a brand new need ဒီစာလေးကျွန်တော်ကြော်မယ်ကြော်ပြီးကျွန်တော်တို့က graphic heading list with bullet code more efficient download ထဲသွားမယ်နော် bullet collab out of heading level 2 powerful heading write code with link learn more graphic heading debug the link learn more heading tools for Z ခဏလေးကျွန်တော် download more link learn more about cross platform mobile development အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့က download ဆိုတဲ့အရာလေးကိုနှိပ်မယ်ကျွန်တော်ကကြော်သွားရင်တော့အပေါ်ပြန်တက်မယ် heading level 3 productivity build apps for heading level 3 flexibility build apps heading level 3 productive designer heading level 3 ecosystem design heading build heading level 2 everything visited link download ဒီမှာဒီ download ဆိုတဲ့နေရာလေးကျွန်တော်နှိပ်မယ် Thank you for downloading Visual Studio busy link skip to content open in VS အဲ့ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာကြာတယ်နော် cancel editor save file save ချက်လုပ်လိုက်မယ် space thank you for downloading Visual library tool list VS line community line 91,139,539.160386401.2.x1.3 mbm ကျွန်တော် 1.3 MB ပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ 1.3 MB ပဲဆိုတော့သေးလေးတော့မဟုတ်ဘူးเนาะဒီဟာလေးကတော့သေးတယ်နောက်ပိုင်းလာမယ်ဆိုတော့ file size ကအနည်းဆုံးတော့ကျွန်တော်ထင်တာ 4K လောက်ထိလိုတယ် menu clear open containing folder F1 of 1အဲ့တော့ဒီမှာ open လုပ်လိုက်တော့မယ် list VS downloads window 3 ခိုင်းနော် open လည်းလုပ်တဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်အောင်ဒီ browser တွေလည်းကျွန်တော်အရင်ပိတ်ထားလိုက် library thank you for skip Microsoft downloads window items view list today grouping expanded VS line ကျွန်တော်ဒီမှာ installation စလုပ်မယ်အခုလိုမျိုး system နဲ့ direct ပတ်သက်တယ်ပေါ့နော် system နဲ့ပတ်သက်တဲ့အပိုင်းတွေလည်းပြင်ဆင်တာတွေလည်းလုပ်တာပေါ့ဒီလိုမျိုး software တွေအဲ့တော့တေးချောင်းဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က application နှိပ်ပြီးတော့မှ can't open property rename delete rename open run as administrator နဲ့ run ပေးမယ်ဒီတိုင်းထည့်လိုက်ရင်လည်းရပါတယ်ခါခါမှာ error နည်းနည်းပါးပါးဖြစ်တယ်လို့တေးချောင်းဒီလိုမျိုးနဲ့ကျွန်တော်ထည့်လိုက်မယ် window dial items secure desktop user yes ပေးလိုက် JAWS download Visual Studio installer dial ဟုတ်တော့ yes ပေးပြီးခဏစောင့်နေမယ်ခဏလေးစောင့်နေမယ် button invisible downloads window up band toolbar address search edit box search Visual Studio document Microsoft software license terms link continue button no ကျွန်တော်မှာ continue ပေါ်လာပြီ close button document continue button no continue တစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ် Visual Studio installer window ခဏလေးထပ်ဆောင်နေမယ် Visual Studio installer window focused ကျွန်တော်ဒီမှာအခုလိုမျိုးခြေနေမှာ code visual အဲ့နော် Weapon Azure Python development checkbox not checked ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်မှာပေါ်လာပြီပေါ့နော်ဘာတွေထက်မှာလဲပေါ့အဲ့တော့ဒီ Visual Studio ဆိုတာက C# တစ်ခုတည်း development လုပ်လို့ရတဲ့ IDE မဟုတ်ဘူးပေါ့တခြား Python တို့ C++ တို့အဲ့လိုခါတွေလည်းသူက develop လုပ်လို့ရတဲ့ဒီ IDE ကိုသုံးပြီးတော့ num lock off အဲ့ကြောင့်မို့သူက language တွေရွေးခိုင်းတယ်ပေါ့ develop လုပ်မဲ့ language တွေကျွန်တော်ကအဲ့ဒါမှာဘာမှမရွေးပါဘူး Node.js development checkbox not checked Node.js တဲ့ကျွန်တော်တို့မလုပ်ဘူး Python development checkbox not checked editing comma Azure development checkbox not checked ASP.NET and web development checkbox not checked tab control workloads web and cloud left parent for ASP.NET and ASP.NET လည်းမလုပ်ဘူး Azure development checkbox not checked ကျွန်တော်လုံးမဟောက်ပဲမှန်ချင်မယ် Python development Node.js Node.js desktop and mobile left parent 5 right parent grouping .NET desktop development checkbox not checked build ဒါလည်းကျွန်တော်ကြုံမယ် desktop development with C++ checkbox not checked
desktop development C++ ဆိုတော့ကျွန်တော်ကြုံမယ် Universal Windows Platform Development checkbox not checked. ဒီ Universal Windows Development ကိုကြုံမယ် Mobile Development with .NET checkbox not checked. Mobile Development .NET ကိုကြုံမယ် Mobile Development with C++ checkbox not checked. C++ ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကြုံမယ် Gaming left parent to right parent grouping. Game development with Unity checkbox not checked. Unity နဲ့ Game Development လုပ်တာလည်းကြုံမယ် Game development with C++ checkbox not checked. Game Development C++ကိုလည်းကြုံမယ် Other tools it's left parent, 6 right parent grouping. Data storage and processing checkbox not checked. ဒီဟာလည်းကျွန်တော်ကြုံလို့ရတယ် Data science and analytical applications checkbox not checked. ဒီဟာလည်းကြုံ Visual Studio extension development checkbox not checked. ဒါလေးတော့ကျွန်တော်ကြုံလို့ရတယ် Office/SharePoint Linux development with .NET. ဒီနေ့လည်းကြုံ .NET Core cross-platform development checkbox focused not checked. Build cross-platform application. Installation details group Visual Studio Core editor expanded the Visual Studio C: change ... link change installation locations. အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီထဲမှာဘယ်ဟာကိုအမှန်ချရမလဲဆိုတော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ချက်လက်တခြားထားအောင်ကြည့် Desktop and mobile left parent, 5 right parent grouping. .NET desktop development checkbox not checked. Build WPF, Windows Forms, and console applications using C number, Visual Basic, and F number with .NET Core and .NET Framework. ကျွန်တော်မှာ .NET Core တွေပါမယ် .NET Framework ပါမယ် Mobile Develop လုပ်လို့ရမယ်တနည်းအားဖြင့် C# ဆိုတဲ့ဟာလေးပါရမယ်ပေါ့သူကတော့ C number လို့ပဲထည့်ဖတ်တယ်အဲ့ဒီကောင်းစဉ်လေးကိုအမှန်ချက်ကဟောကျွန်တော်ဒီမှာနည်းနည်းရွှေ့ပြသွားတာခုနမြန်သွားတာเนาะတစ်ခါရွှေ့ပြီးအစားအဆုံးနောက်ထောင်ကြည့်เนาะကျွန်တော်အရှိတစ်ခုထပ်ရွှေ့ပြမယ် Desktop development with C++ checkbox not checked. Build modern C++ apps for Windows using tools of your choice, including MSVC. တော့သူအစားဆုံးရှင်းပြတယ်ဒါက C++ နဲ့ဘာတွေကို develop လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာသူရှင်းပြတယ်အဲ့လိုပဲဒီမှာကျွန်တော်ခုနရွှေ့မယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီဟာလေး .NET desktop development checkbox not checked. Build WPF, Windows Forms, and console applications using C number, Visual Basic, and F number with .NET Core. နော်ဒီမှာနော် F number နဲ့ C# နဲ့ develop လုပ်လို့ရပါ F number ဆိုတော့ language ပဲနော် F# နဲ့လည်း develop လုပ်လို့ရတယ် C# နဲ့လည်း develop လုပ်လို့ရမယ် console application တွေလို့ mobile တွေလုပ်လို့ရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့အမှန်ချက်ပြရမှာ။ကျွန်တော်ချက်လိုက်မယ် space ပို့လိုက်မယ် Space added .NET desktop development added .NET desktop development tools added .NET framework 4.7.2 development tools added C number and Visual Basic at .NET desktop development with C++ .NET desktop development checkbox checked. Build double ချက်ပြီးပါနော်ချက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အရှိဆက်သွားမယ် Desktop Universal Windows Mobile development with .NET checkbox not checked. Build cross-platform. ဒီဟာတွေကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်တော့ဘူး Mobile gaming left game develop other data visuals Office Linux .NET installation details grouping. Visual Studio Core Editor .NET Desktop .NET Scene Intel Option .NET Core 2 .blend just live ML .NET live MF preem .NET Framework .NET with SQL MSIC /change license link with third party no total space required 5.99 GB section focused ဒီမှာကျွန်တော်တို့ total space ဘယ်လောက်လိုမလဲဆိုတာကိုရွှေ့သွားတဲ့အခါမှာတစ်ခါတည်းဖတ်လိုက်မယ် Total space required 5.99 GB ဆို5 k လောက်လိုမယ်ပေါ့5599ဆိုပြီးသူ့ဘော6 k လောက်ဖြစ်နေမှာ If you have a slower internet install button. ကျွန်တော်မှာ install နှိပ်ရုံနဲ့ဒီမှာတစ်ချက်လောက်ကြည့်အောင် If you have a slower internet connection, select download all, and install . The installation will start after all of your packages have been downloaded. Listens. အဲ့တော့ line မကောင်းဆိုလို့ရှိရင် download အောင်ကျွန်တော်နှိပ်ရမှာပေါ့ Install close button. Application section install. If you have a slow install button. ကျွန်တော် install တစ်ချက်ရနေမယ် Space Visual Studio Community 20. Install tab focused Visual Studio 0% download 0% start after installation checkbox checked. Visual Studio Community 2019 release notes link pause button. Developer news for GitHub but what take us new view more Visual Studio support link blank Microsoft ပြီးရတယ် install လုပ်နေတယ်နော် view more online. အော် install လုပ်ထားတဲ့အခါမှာသူ download ရဆွဲနေတယ် internet ကနေပြီးရင် installation download လုပ် GitHub C++ 20 pause button. ကျွန်တော် pause ဆိုပြီးတော့ပေါ်နေမယ် Visual Studio Community 2019 release notes link. Start after installation checkbox checked. 1% installed section. 3% downloaded section. Visual Studio Community 20. Visual Studio tab control installed tab selected. Visual Studio Community 2019 version 16.8.2 section. 4% download. ကျွန်တော်စောင့်နေမယ်စောင့်နေတော့ခဏလေးမဟုတ်ဘူးเนาะသူကတော့ကိုယ် line ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့အနည်းငယ်ဖြစ်မှာဆိုတော့နည်းနည်းကြာလိမ့်မယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုစောင့်နေမယ် 5% downloaded 3% installed ကျွန်တော်ဒါကိုစောင့်နေရင်လည်းကျွန်တော်ပြ try ထဲမှာ folder တစ်ခုသတ်ဆောက်ထားရအောင်ဖြစ်နိုင်တော့ဒီ column မှာပဲစောင့်ပါเนาะကျွန်တော်မှာတော့ဒီ column မရှိလို့ 14% downloaded သတ်ဆောက်ထားမယ် run dial C : text
Local disk items view C++ not selected. ကျွန်တော်ဒီမှာ Space selected. Space not ကျွန် selected. တော် folder ကိုစောက်ထားလိုက်မယ် C folder ထဲမှာ New folder edit selected. New folder. ကျွန်တော်က C# project ပေါ့နော် C selection removed. Apps lock off. C. S new folder F. sorry F. Permissions line new folder 19 of 19. New folder edit select. ကျွန်တော်ဒီမှာ C# project ပေါ့နော် C selection removed. C number C number. ရှားပါမှာမသိဘူးဒီလိုမျိုး sign နဲ့စောက်တယ် Line. P R O J E C T. C number line project 19. ကြာနော်ကျွန်တော်ဒီမှာ C# project ဆိုပြီးတော့ folder ကိုစောက်ထားလိုက်အဲ့ဒါနောက်ပိုင်းကျွန်တော် program လေးစရေးတဲ့အခါမှာဒီ folder ထဲမှာလာသိမ်းမယ် C number line ဒါ project. လို့ဒီ column ထဲမှာစောက်တယ်ဆိုတော့ဒီ column ထဲမှာတော့စေမှာမနော်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ column မရှိရပဲဒီ C ထဲမှာလာသိမ်းမယ်ရေးထားတဲ့ program တွေ Permissions C number line project 19 of အဲ့တော့ folder တစ်ခုလောက်ထားဖို့လိုတယ်ပေါ့ဒီ items. လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် installation လုပ်ရတဲ့ဘက်ကိုပြန်သွားရအောင် Visual Studio Installer 01 column 1 application pause button 21% downloaded dot 9 21ရာခိုင်နှုန်းပဲရှိသေးတယ်ကျွန်တော်စောင့်နေအောင်ကျွန်တော်တို့အခုလိုပြည့်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုပေါ်လာလိမ့်မယ် more and launch button launch ဆိုပြီးတော့ပေါ်လာမယ် modified Visual Studio modify တွေကတော့ထားလိုက်ပါတော့။ဒါကြောင့် launch တစ်ချက်လုပ်လိုက်မယ် modify launch button ။ဆက်ဆက်ဖွင့်ခြင်းမှာတော့ကြာလိုက်မယ်ဒီ application ကိုကျွန်တော်တစ်ခါမှမဖွင့်ရသေးလို့သူကြာနေလိမ့်မယ်။ကျွန်တော် launch ကိုနှိပ်ပြီးတော့ခဏလေးပဲစောင့်နေမယ်1 2 3 go Microsoft Visual Studio Community Microsoft Visual Studio window အဲဒါကျွန်တော်ခဏလေးပဲစောင့်နေမယ် search control grouping collapsed line search recent left parent alt plus S ခုတက်လာပြီ open recent line cloner repository open a line open a local line fold create a line new project button choose a project template continue without code buttons up create a line new create a line new project button new project ဆိုတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်မယ် Microsoft Visual Studio window Microsoft back button B next button search language filter combo box all line languages ကျွန်တော်ဒီမှာ language မှာကျွန်တော်ရေးမဲ့ language ကိုရွေးရမယ်သူ့အနေနဲ့ရေးလို့ရတဲ့ language တွေကအများကြီးပဲရှိတာကျွန်တော်အဓိကရေးမဲ့ C# language ကိုရွေးရမယ် expect C number not selected 2 of 10ဒီမှာကျွန်တော် C number ဆိုလို့ရွေး download နဲ့ရွေးပြလိုက်ဆိုရင်တစ်ခါလေးဝင်လို့မရရင် language filter ပြန်ထွက်လိုက်မယ် platform language filter combo box all C number အဲ့မှာကျွန်တော် C number ဆိုတော့ download နဲ့ရွေးလိုက်ရွေးပြီး enter ချက်ခေါက်လိုက် this template ခိုင်းနော် project name edited and selected console app 1 console ခိုင်းတော့ချက်ထားတာမှပြန်ကြည့်အောင် location edit browse button solution info solution name edit and select place solution back button create button C project name edit and selected console app 1 location edit browse button solution place solution back button B ကျွန်တော် patch ပြန်လုပ်လိုက်မယ်နော်ခောက်လာတယ် auto data ဖြစ်သွားတယ်ပြန်လုပ်လိုက်ပြီ next button N search can clear all but language filter combo box C number collapsed okay language မှာကျွန်တော်ရဲ့ C# ဖြစ်သွားပြီဆိုရင် platform filter combo box all line platforms collapsed ဒီမှာ platform ရှိတယ် project type filter combo box all project line project templates list console app left parent .NET Core right parent console app ကိုကျွန်တော်ရွေးထားရမယ်သူကလည်းတစ်ခါတည်းရွေးထားပြီးသွားပြီ back button B project templates list console app left parent .NET project type filter combo box all project line platform filter combo box all line platform language filter platform filter platform filter ရှိတယ် expand Android not select Android အတွက်လား Azure not select Azure တော့တခြား high အတွက်လားအဲ့ဒါကျွန်တော်ဘာမှမရွေးခဲ့ဘူးเนาะ Android all line online ဒီ all platform ပဲကျွန်တော်ထားထားလိုက် Android not selected all line platforms 1 of 9 platform project type filter combo box all project project type ကလည်း all project ပဲ project templates list console app left parent .NET Core right ဒီမှာပဲကျွန်တော် console application ဆိုပြီးတော့ယူထားမှာ console ဆိုတာ command line နဲ့ပုံမှာပေါ့နော်ဒီ application ကို run လို့ရှိရင်အဲ့ကြောင့် console app ကိုပဲကျွန်တော်ယူထားခဲ့မယ် console app left parent .NET Core right parent list item focused selected a class library console app left ရပြီကျွန်တော်ဆက်သွားရအောင် back button B next button next ချက်လုပ်လိုက်မယ် unavailable this template requires a version of the .NET framework that isn't t installed. Create project name edited and selected console app 1 console app 1လို့ပဲကျွန်တော်တို့ခဏပြထားခဲ့မယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းပဲရတယ်ကျွန်တော်ပြီးမှပြင်မယ်ပေါ့နော်ဟိုင်းပြီးမှပြင်တဲ့စာရေး C console app 1 CONSOLE A ဆိုဒီမှာဘယ်လိုလုပ်කරလဲ console CONSOLE A P1 console app 1မှာကျွန်တော်ထားခဲ့မှာမပြင်သေးဘူး location edit selected C:/ browse button browse dot ကျွန်တော်ဒီမှာ browse ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ယူလိုက်မယ် project location dialog folder : edit lang select folder button folder items view list name split button collect app 1 not selected app 2 of 3 Windows Forms app 1 items view ကျွန်တော်တို့ရဲ့ contact C column ထဲမှာစောက်ခဲ့တဲ့ C# ဆိုတဲ့ project ကိုကျွန်တော် folder ကိုတွားယူထား music row items this piece network this PC items L devices and local disk left parent အဲ့လိုကိုကဒီထဲမှာစောက်ထားတော့ဒီထဲကဟာကိုယူပါ
Items view list. C. C++ 2C. C number line project 1 of 7. ကျွန်တော် C number project ဆိုတဲ့ဟာရွေးမယ်ရွေးပြီးတော့အဲ့ထက်ဝင်မယ်လို့ပြီးကျွန်တော်တို့မှာဝင်နေတော့မဟုတ်ဘူးเนาะသူရွေးလိုက်ရွေးပြီး enter ချက်ခောက်ပဲလားပြရတယ်ဝင်တာပေါ့အထက်ရောက်တော့ဆိုတက်ရှိ Items view folder : edit selected C number line project. ကျွန်တော် C number line project ဆိုတာရှိနေပြီ C number project Select folder cancel navigation recent locate up band nav back cancel select folder button. ကျွန်တော် select folder လေးတစ်ချက်နှိပ်ထားလိုက် Space Microsoft Visual Studio window browse button browse solution in solution name edit M selected console app 1. solution name နေကျွန်တော်မပြင်သေးပါဘူး Place select back button create button C. ကျွန်တော် create ချက်နှိပ်ထားလိုက်မယ်ခဏလေးစောင့်နေမယ် create လုပ်ပြီးတော့ Console app 1 dash Microsoft Visual Studio window tab control program.cs tab selected 1 of 1 2 1 using system semi အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်နေတဲ့ program code Console app 1 dash Microsoft ရေးဖို့အနေထားအဆင့်သစ်နေပါဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ရေးလို့မရေးသေးဘူး 2. ဒီလိုလိုအခြေအနေဖြစ်သွားပြီနောက်မှာကျွန်တော်တို့ခဏရက်ထားမယ်နောက်သင်ခန်းစာမှာကျွန်တော်တို့ program တွေရေးကြမယ်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်သင်ခန်းစာကိုဒီလောက်နဲ့အဆုံးသတ်လိုက်အောင်